Ǧeḥḥa d ɛecra iderɣalen. Yiwen wass ahat yeqqim, iri n wasif di ccetwa. Ataya iger-d ubrid, ɛecra iderɣalen ssinna. Inin-as: "Iyya wagi, ma ad aɣ-tezgareḍ i wasif, ad ak-nefk frak frak, ẓwer kkes-aɣ ziɣ nnif." Ad yeqbel, yin-as yerbeḥ, s uzgar deg-sen yebda, yettawi yiwen yiwen, alarmi yezger ttesɛa. Yegra-d yiwen di leḥsab, ataya ad d-yuɣal ɣur-s, yawi-t armi d talemmast n wasif ad yettiyes. Segmi i t-ɣelben waman, yendeh Rebbi s yimi-s, deg winna ad as-yebru akken ad isellek iman-is. Deg wid-nni yezger akken, ad bdun leɛyaḍ fell-as, inin-as: "Ay argaz-a, cfu tenɣiḍ aterras." Ini-asen: "Ay imexlaqa, ulayɣer i nemɣallab, awi-d rda tesɛa frak, tekksem yiwen si leḥsab." Imi d ddunit tezri, neṭṭef 9 di 10, yeqqim-d ar wagi asneg, ur t-id-zgireɣ ara.